Ekitabo ky'Abaleevi eshuura ya 27. Ebiragiro by'eby'okuraganisa. Mukama yaagira Musa ati, Gambira Abaisiraeli ebigambo ebi. Omuntu ku ariraganisa kuhongyera Mukama empongano y'omutaano ei ahonga abantu, abo bantu baryaba aba Mukama nk'oku oribabariirira. Obariirire omushaija okuruga aha myaka 20 okuhika ahari 60, omucwe shekeli z'efeeza 50, nka shekeli ey'Omwanya Ogurikwera oku eri. Ku ariba ari omukazi, omucwe shekeli 30. Ku ariba ari omwana ow'emyaka etaano okuhika ahari 20, yaaba ari omwojo omucwe shekeli 20, ku ariba ari omwishiki omucwe ikumi. Ku ariba ari omwana muto ow'okwezi kumwe okuhika aha myaka etaano, yaaba ari omwojo omucwe shekeli z'efeeza itaano, ku ariba ari omwishiki omucwe shekeli z'efeeza ishatu. Kandi ku ariba ahikize emyaka 60 n'okukiraho, yaaba ari omushaija, omucwe shekeli 15, ku ariba ari omukazi omucwe shekeli ikumi. Kwonka kiraganisa ku ariba ari omworo, otarikubaasa kuha eki acwereirwe, aryareeta empongano aha munyamurwa, nawe amucwere, omunyamurwa amucwere nk'oku kiraganisa arikubaasa kuha. Eki yaaraganisa ku kiriba kiri enyamaishwa ey'omu nganda ezihongyerwa Mukama, yoona ey'omuri ezo nganda ei omuntu ahongyera Mukama, eryaba erikwera. Atarigira ekindi kyona eki yaaha omu mwanya gwayo, nobu kwakuba okugihingisa, enungi omu mwanya gw'embi nari embi omu mwanya gw'enungi. Ku arigihingisa enyamaishwa ngyenzi yaayo, ei araganiise n'ei yaagihinga, zombi ziryaba ezirikwera. Ku ariba araganiise enyamaishwa erikuzira, etari y'omu nganda ezihongyerwa Mukama, kiraganisa agitwarire omunyamurwa. Omunyamurwa agicwere obuguzi nk'oburungi nari obubi bwayo oku buri. Nk'oku iwe omunyamurwa origicwera, obuguzi bwayo nikwo buriba. Kwonka kiraganisa ku aryenda kugicungura, ayongyere aha buguzi obu acwereirwe ekicweka kimwe kya kataano. Omuntu ku arihayo enju ye kuba eyereziibwe Mukama, omunyamurwa agicwere obuguzi nk'oburungi bwayo nari obubi bwayo oku buri. Nk'oku omunyamurwa arigicwera, obuguzi bwayo nikwo buriba. Kandi ogihaireyo ku aryenda kugyecungurira, ayongyereho ekicweka kimwe kya kataano eky'obuguzi obu acwereirwe, ebone kuba eye. Omuntu ku arihayo ahari Mukama ekicweka ky'eitaka ery'omu butaka bwe, oricwera obuguzi noihirira aha bwingi bw'embibo za sayiri ezishemereire kuhingwamu. Homeri y'embibo za sayiri ecwerwe shekeli z'efeeza 50. Ku arihayo omusiri gwe ahari Mukama, atandikire aha mwaka gwa Jubili, obuguzi bw'omusiri ogwo buryaba nk'oku ogucwereire. Kwonka ku ariguhayo bwanyima ya Jubili, omunyamurwa abariirire obuguzi bwagwo, naihirira aha myaka eriba etsigaireyo okuhitsya aha gundi mwaka gwa Jubili. Bacwe aha buguzi bwagwo nk'oku oribariirira. Kandi oriba ahaireyo omusiri ku aryenda kugwecungurira, ayongyereho ekicweka kimwe kya kataano eky'obuguzi obu ogucwereire, gubone kuba ogwe buzima. Kwonka ku ariba atarikwenda kugwecungurira ogwo musiri, nari ku ariba yaagugurize ondiijo, guryaba gutakicungurwa bundi. Kwonka ogwo musiri ku gurirekurwa omu mwaka gwa Jubili, guryaguma guri ogwereziibwe Mukama, nk'omusiri oguhairweyo, kandi omunyamurwa abe niwe yaagutwara. Omuntu ku arihayo omusiri ogu yaaguzire ogutari gw'omu butaka bwe, omunyamurwa abariirire obuguzi bwagwo okuhitsya aha mwaka gwa Jubili. Omuntu ogwo ahe obuguzi obu gucwereirwe aha izooba eryo, gube ekintu ekyereziibwe Mukama. Omu mwaka gwa Jubili omusiri ogwo guryagarukira ou baaguguzireho, ou gwashangirwe guri omu butaka bwe obw'empungurirano. Obuguzi bwona obu oricwa buryabarwa omuri shekeli ez'Omwanya Ogurikwera, kandi shekeli emwe neingana geera 20. Kwonka emizigaijo y'enyamaishwa eshangwe eba eya Mukama, ahakuba n'emizigaijo, hatarigira omuntu owaagihayo, yaaba nte, yaaba ntaama n'eya Mukama. Ku guriba guri ogw'enyamaishwa erikuzira, agucunguze obuguzi obu oricwa, ayongyereho ekicweka kyabwo kimwe kya kataano. Nari ku eriba etacungwirwe, etundwe nk'obuguzi bwayo obu oricwa oku buri. Kwonka tihariho kintu ekihairweyo kyona eki omuntu araahe ahari Mukama ahari ebyo ebi aine, yaaba muntu nari enyamaishwa nari ekibanja kye ky'empungurirano ekiritundwa nari ekiricungurwa, ekintu kyona ekihairweyo n'ekyeziibwe munonga ahabwa Mukama. Hatarigira omuntu weena ohairweyo ahabw'okucwerwa abantu orubanja rw'okufa, owaacungurwa, kureka aitwe. Ebiragiro by'ekicweka kimwe kya ikumi. Aha bimezire omu itaka, yaaba myaka y'omu misiri nari ebijuma by'emiti, ekicweka kimwe kya ikumi kyona ekyabyo n'ekya Mukama, n'ebyereziibwe Mukama. Omuntu ku aryenda kugira eki yaacungura omuri ebyo bicweka bya ikumi, ayongyereho ekicweka kimwe kya kataano ky'obuguzi bwabyo. Ekicweka kimwe kya ikumi ky'amasyo g'ente nari ag'entaama, buri nyamaishwa ya ikumi ahari ezo eziriba niziraba ahansi y'enkoni y'omuriisa, eryaba eyereziibwe Mukama. Omuntu aryategyereza kureeba yaaba eri nungi nari mbi, kandi atarigihingisa. Kwonka ku arigihingisa, eryahingwa n'eyaahingisibwa, zombi ziryaba ezirikwera zitaricungurwa. Ebyo nibyo biragiro ebi Mukama yaaragiriire Musa aha Rushozi Sinaayi kubigambira Abaisiraeli.